lumière de sa face sur toi, sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. Et encore une fois, bon matin, bonjour tout le monde. Que la paix et la grâce de Dieu soient avec votre esprit. Je vais explorer aujourd'hui un peu en profondeur la deuxième expression biblique, l'amour est plein de bonté, tirée de 1 Corinthiens 13, verset 4. Nous allons considérer le sens du mot bonté dans son contexte original, son application pratique dans la vie quotidienne et son importance dans la compréhension de l'amour véritable tel que décrit dans les Saintes Écritures. Nous verrons comment cette qualité essentielle de l'amour se manifeste dans nos relations et aussi comment nous pouvons la cultiver pour notre vie, euh, pour vivre une vie plus riche et plus significative. Mais bien avant de nous y lancer, prions le Seigneur. Adorable Père céleste en Jésus-Christ, nous venons vers toi avec humilité et foi. Nous te remercions pour la nuit dernière durant laquelle nous avons été l'objet de ton attention particulière, d'une attention toute particulière de ta part. Tu le fais au fil des ans, nuit après nuit, mais cette dernière fut exceptionnelle. J'en bénis personnellement ton saint nom. Notre requête aujourd'hui, accorde-nous, bon papa, la sagesse et la force pour cultiver un amour véritable dans nos cœurs. Aide-nous à voir les autres avec des yeux de bonté, à agir avec compassion et compréhension pour que notre amour soit un reflet de ta grâce, un amour qui soutient, qui encourage et qui partage. Permets-nous de construire des ponts d'harmonie, de dépasser les divisions et les malentendus. Fais de nous, ô Dieu, des artisans de paix, des témoins de l'unité dans la diversité. Que notre amour s'étende à tous ceux qui nous entourent pour élever et réconforter les âmes en peine, et que chaque acte de bonté soit une prière, un hommage à ta lumière qui brille en nous. Merci Seigneur Dieu Tout-Puissant,
d'agréer notre requête provenue de notre cœur humble, dans le nom précieux de Jésus-Christ. Amen.
Le sens de bonté dans 1 Corinthiens chapitre 13, verset 4. L'expression l'amour est plein de bonté est tirée du célèbre passage de 1 Corinthiens 13, souvent appelé l'hymne à l'amour. Ce chapitre, écrit par l'apôtre Paul, décrit les caractéristiques essentielles de l'amour véritable. Pour comprendre pleinement la signification du mot bonté dans ce contexte, il est essentiel d'examiner le mot grec original utilisé. Dans le texte grec, ce mot traduit par bonté est presteomai. C'est un verbe. Ce terme est dérivé de Christos, qui signifie bon, utile, agréable, bienveillant ou doux. Il implique une gentillesse active, une disposition à faire du bien aux autres et une attitude positive et constructive. Contrairement à la simple absence de méchanceté, Presteomai suggère une action positive et intentionnelle visant à améliorer le bien-être d'autrui. Il est important de noter que presteomai est un verbe, ce qui souligne l'aspect actif et dynamique de la bonté. L'amour ne se contente pas d'être bon en théorie, il agit avec bonté. Il se manifeste dans des actions concrètes qui témoignent de la bienveillance et de la sollicitude envers les autres. Amen. Célébrez la bonté du Seigneur. Soyez sûrs de l'amour du Sauveur. Ayez toujours foi en lui. En tout temps, il vous conduit. Jésus-Christ vous allumerez sa vie. Célébrez la bonté du Seigneur. Soyez sûrs de l'amour du Sauveur. Ayez toujours foi en lui. En tout temps, il vous conduit. Jésus-Christ vous allumerez sa vie. En tout lieu, rendez grâce au Seigneur. Dans la joie, la peine et la douleur, Dieu est là avec nous pour toujours. Rien ne peut nous séparer de lui. Célébrez la bonté du Seigneur. Soyez sûrs de l'amour du Sauveur. Et toujours foi en lui. En tout temps, il vous conduit. Jésus-Christ vous allumerez sa vie. Le plus adoré notre roi, le Seigneur victorieux du combat. Le salut est venu par la croix. Jamais son amour régnera. Célébrez la bonté du Seigneur. Soyez sûrs de l'amour du Sauveur. En lui, en tout temps il vous conduit. Jésus-Christ vous allumerez sa vie. De son sang jaillit l'eau de la vie. Sur la croix il a tout accompli. Par ses plaies il nous envoie l'esprit. Tout l'amour qu'il nous donne la vie.
La bonté en action. Exemple biblique. La Bible regorge d'exemples de personnes qui ont manifesté la bonté dans leur vie. Jésus-Christ lui-même est l'incarnation parfaite de la bonté. Ses miracles de guérison, son enseignement compatissant et son sacrifice ultime sur la croix sont autant de preuves de son amour plein de bonté. Un autre exemple frappant est celui de Ruth, une Moabite qui a fait preuve d'une bonté extraordinaire envers sa belle-mère Naomi. Après la mort de leurs maris respectifs, Ruth a choisi de rester avec Naomi et de la soutenir, même au prix de son propre confort et de sa sécurité. Sa loyauté et sa bienveillance envers Naomi témoignent d'un amour véritablement plein de bonté. David, malgré ses faiblesses et ses erreurs, a également manifesté la bonté à plusieurs reprises. Il a épargné la vie de Saül, son ennemi juré, à 2 reprises, démontrant ainsi sa maîtrise de soi et sa compassion. Il a également fait preuve de bonté envers Méphibosheth, le fils boiteux de son ami Jonathan, en lui offrant une place à sa table et en lui restituant les terres de sa famille. Ces exemples bibliques illustrent la diversité des façons dont la bonté peut se manifester. Elle peut prendre la forme d'actes de service, de paroles d'encouragement, de gestes de compassion ou de sacrifices personnels. L'essentiel est que la bonté soit motivée par un amour sincère et qu'elle vise à améliorer le bien-être d'autrui.
Tu es mon Dieu, car tu es mon Dieu, tu es mon Dieu, car tu es mon Dieu, tu es mon Dieu. L'application pratique de la bonté dans la vie quotidienne. La bonté, bien-aimée, n'est pas seulement une qualité abstraite ou un idéal religieux. Elle a une application pratique et concrète dans la vie quotidienne. Elle se manifeste dans nos relations avec notre famille, avec nos amis, avec nos collègues de travail et même avec les étrangers. Voici quelques exemples de la façon dont nous pouvons cultiver la bonté dans notre vie. Premièrement, être attentif aux besoins des autres. Prenez le temps, je vous en supplie, d'écouter les autres, de comprendre leurs préoccupations et de leur offrir votre aide si nécessaire. 2. Offrir des paroles d'encouragement et de soutien. Un simple compliment ou un mot d'encouragement peut faire une grande différence dans la vie de quelqu'un. 3. Être patient et compréhensif. Tout le monde en fait des erreurs. Il faut que vous et moi nous gardions cela dans notre esprit. Soyez donc patients avec les autres et essayez de comprendre leur point de vue. 4. Faire des actes de service. Offrez votre aide pour les tâches ménagères. Faites des courses pour un voisin malade ou donnez de votre temps à une association caritative. Pourquoi pas? 5. Être généreux. Partagez vos ressources avec ceux qui sont dans le besoin, que ce soit votre temps, votre argent ou vos biens matériels. Et 6. Pardonnez aux autres. Le pardon est un acte de bonté envers ceux et celles qui nous ont blessés. Le pardon nous libère de la rancune et nous permet de guérir nos relations. En cultivant la bonté dans notre vie quotidienne, nous contribuons largement à créer un monde plus aimant et plus compatissant. Nous témoignons également de l'amour de Dieu, qui est la source de toute bonté. Ne l'oublions pas, bien-aimés du Seigneur et amis. Même si pour moi tu devais t'abaisser pour porter ma vie et tout réconcilier, me montrer le Père qui m'a tant aimé. Je sais que pour moi tu l'as fait. Je sais que pour moi tu l'as fait. Même si tu devais quitter toute gloire, venir t'incarner, épouser notre histoire, au cœur de chaque homme déposer l'espoir. Je sais que pour moi tu l'as fait. Je sais que pour moi tu l'as fait. Car mon Dieu tient toujours ses promesses, me couvrant de tendresse. Voici quel est mon Dieu. Car
sais que pour moi tu le fais. Je sais que pour moi tu le fais. Car mon Dieu tient toujours ses promesses, me couvrant de tendresse. Voici quel est mon Dieu, car il fait toutes choses nouvelles. Sa grâce est éternelle, il a ouvert les cieux. Voici quel est mon Dieu. Même si ta vie devait être oubliée, en prenant la place du serviteur caché, pour que je revive en ta fidélité, je sais que pour moi tu l'as fait. Je sais que pour moi tu l'as fait. Car mon Dieu tient toujours ses promesses, me couvrant de tendresse. Voici quel est mon Dieu, car il fait toutes choses nouvelles. Sa grâce est éternelle, il a ouvert les cieux. Voici quel est mon Dieu. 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 L'importance de la bonté dans la compréhension de l'amour véritable. La bonté est une composante essentielle de l'amour véritable tel que décrit dans Corinthiens 13, verset 4. Sans bonté, l'amour devient égoïste, manipulateur et destructeur. La bonté est ce qui donne à l'amour sa douceur, sa compassion et sa capacité à guérir les blessures. L'amour qui est plein de bonté est un amour qui cherche le bien de l'autre. Il est désintéressé, patient et indulgent. Il ne se réjouit pas du malheur des autres, mais au contraire, il se réjouit de leur bonheur. Il est prêt à pardonner et à oublier les offenses. En conclusion, bien-aimés du Seigneur, l'expression l'amour est plein de bonté nous invite à cultiver une attitude de bienveillance et de sollicitude envers les autres. Elle nous rappelle que l'amour véritable ne se contente pas de ressentir de l'affection. Il se manifeste par des actions concrètes qui témoignent de notre compassion et de notre désir de faire le bien. En embrassant la bonté dans nos vies, nous pouvons vivre des relations plus épanouissantes et contribuer à créer un monde plus aimant et vraiment plus juste. Que donc le Seigneur de la grâce nous donne d'être bons les uns envers les autres et de le manifester à l'endroit de tout le monde. Yeah. Yeah. Seigneur, ta présence est ici. La joie est ici, l'amour est ici, la paix est ici, l'espérance est ici.
Viens joie, tu es la bienvenue. Viens paix, tu es la bienvenue. Viens amour, viens espérance. Remplis toute ma vie de ta présence. Tu règnes ici, Seigneur. Ta lumière brille en moi. La joie demeure, l'amour demeure, tout vient de toi, Jésus. Viens force, tu es la bienvenue. Viens grâce, tu es la bienvenue. Santé, victoire dans ma maison. Seigneur, tu tiens ma vie en tes mains. Tu règnes ici, Seigneur. Ta lumière brille en moi. La paix demeure, l'espoir demeure, tout vient de toi, Jésus. Alléluia, tu es fidèle, tu es puissant. Ta joie est là, ton amour est là, ta paix ne partira pas. Viens joie, viens paix, viens amour, viens santé. Jésus, tu es le roi, tu es la vie, sois le centre ici. Viens lumière, éclaire les nations. Viens puissance, guéris les cœurs brisés. Ta bonté coule comme un fleuve. Ton amour remplit toute la terre. Roi des rois, tu règnes ici. Ton nom est élevé très haut. La joie éclate, la vie éclate, tout vient de toi, Jésus.